بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كريم. الحمد لله الذي من علينا بالإيمان والإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس والأنام. لا بنترجمه. Beliau mengucapkan salam, kemudian juga beliau mengucapkan pujian syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan beliau juga mengatakan bahwasanya kita ini dijadikan sebaik-baik umat dari sebaik-baik nabi. Wa qala ta'ala kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, kalian ini dikeluarkan di akhir sebagai umat yang paling baik yang bertujuan untuk amar ma'ruf dan nahi munkar. Wa qala al-habib sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya sebaik-baik di antara kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengamalkannya. فهنا أيها الأحباب الخيرية في اثنتين، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والثاني تعلم القرآن وتعليمه. فمن أخذ هذه الصفتين العظيمتين فإنه يكون من الأهل الخيرية في الدنيا وفي الآخرة. Beliau mengatakan di dalam ayat tadi itu disebutkan kebaikan itu ada dua. Ayat yang pertama bahwasanya di situ ada amar ma'ruf nahi mungkar, ya, mendirikan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Dalam hadis yang kedua tadi disebutkan kebaikan itu ada terhadap orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Maka kata beliau, barang siapa yang mempunyai dua sifat tersebut, mengamalkannya dua sifat tersebut, dia nahi mungkar, dia amar ma'ruf, kemudian dia belajar Quran dan mengajarkannya, maka dia mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat. وبذلك الله سبحانه وتعالى جعلنا وظيفة كما الإنسان يعمل في شركة أو مدرسا أو في وكالة، فإنا نحن الله تعالى خلقنا لشيئين اثنين، وهي العبادة لقوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، والبند الثاني الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ketahuilah bahwa sesungguhnya kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada tugas. Sebagaimana kalian hidup di dunia ini juga ada tugas. Ada yang bertugas di kantor, pekerjaan, ada yang ngajar, ya. Maka tugas yang dari Allah Subhanahu wa taala yang pertama sebagaimana disebutkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk apa? Beribadah. Ini tugas yang pertama. Kita beribadah kepada Allah taala. Tugas yang kedua adalah kita amar ma'ruf nahi mungkar, yakni mengerjakan kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. فبذلك إذا تحققت العبادة فينا ثم تحققت الخيرية فينا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ننتقل إلى مرحلة جديدة وهي القرب من الحبيب صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau mengatakan ketika sudah ibadah kita ini menjadi ibadah yang benar, yang tepat, dan kita mempunyai sifat yaitu amar ma'ruf nahi mungkar tadi, maka naiklah kita ke peringkat yang tiga, yaitu kedekatan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا يمكن أن يتحقق القرب من الحبيب صلى الله عليه وسلم إلا باثنتين إذا توفرت فينا كنا بجوار حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الأولى وهي حسن الأخلاق. إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. والثانية المرتبة إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم صلاة علي.
فحسن الأخلاق والإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مرتبتين توصلك إلى القرب من النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. Kemudian beliau mengatakan bahasanya ketika kita sudah di martabah yang ketiga, yaitu dekat dengan Nabi Muhammad SAW, maka kedekatan kita dengan Nabi Muhammad tidak akan sempurna, tidak akan benar-benar baik atau sempurna kecuali dengan dua perkara. Ya, sebagaimana disebutkan di dalam hadis yang beliau ucapkan tadi, bahwa sesungguhnya orang yang paling dekat kepadaku ya nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Ya, dengan akhlak yang paling baik ini nanti dia akan menjadi dekat dengan Rasulullah SAW. Ini perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah disebutkan di dalam hadis yang beliau ucapkan bahasanya orang yang paling banyak sholawat kepadaku adalah nanti di akhirat orang yang paling dekat duduknya bersamaku nanti di yaumil qiyamah. Maka dengan dua sifat ini maka kita nanti di yaumil qiyamah akan menjadi orang yang terdekat kepada Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli alaika ya habib Rasulullah. Wa idza tahaqqaqat hadhihi al-maratib antakanna ila marhalat at-taqarrub wa huwa sulam تصعد فيه حتى تصل إلى محبة الله ومحبة رسوله، وهي أن تكثروا من النوافل سواء من صلاة أو صوم أو صلاة على نبي أو شيء، كل شيء يقربك من الله تعالى، أن تكثروا من هذه النوافل. فإذا تحققت فيك هذه الصفة انتقلت إلى مرحلة وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يبصر به وبصره الذي يبصر به، سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها وقدمه الذي يمشي به، فلئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وكنت من الصالحين. Kemudian beliau mengatakan ketika kita sudah di martabah dekat dengan Nabi Muhammad SAW, maka kedudukan tadi itu akan terus naik sampai seseorang itu ada di kedudukan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala ini enggak akan kita dapatkan ya kecuali kalau kita bisa memperbanyak semua kebaikan amal ibadah, baik itu sunnah sholat dan segala macamnya itu kita lakukan. Sebagaimana beliau tadi menyebutkan di dalam hadis, ya, barang siapa yang mendekatkan diri kepadaku dengan sunnah yang hasilnya hatta sampai aku ini cinta kepadanya. Apa hasilnya ketika dia dicintai oleh Allah Ta'ala? Maka pendengarannya menjadi pendengaranku, penglihatannya menjadi penglihatanku, tangannya menjadi tanganku, perumpamaan itu ya, kakinya menjadi, jadi intinya setiap langkahnya, setiap pikirannya menjadi semua baik dan dipenuhi keberkahan. Puncaknya dari itu, kalau dia minta aku beri, kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia minta perlindungan, aku kasih perlindungan, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan kata beliau, maka engkau akan masuk di satu kedudukan, yaitu termasuk orang-orang yang siddiq, orang-orang yang benar jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza tahaqqaqat fina hadhihi as-sifat wa hadhihi al-maratib wa hadhihi ad-darajat kana 'alaina an natahassana min asy-syaitan لكي لا يخذلنا من الرياء والعجب وحب الدنيا، تقول إنني من الصالحين إنني من المقربين. فهنا ألا نحقد ولا نحمل بغضا في قلوبنا لأحد، وأن ننظر إلى كل من حولنا أنهم أفضل مننا. فإذا ذلك تحقق حصنت نفسك من الشيطان، فإنك تقول تسمع ناسا يمدحونك فتقول اللهم إنك أعلم بنفسي مني وأنا أعلم بنفسي من الناس، اللهم اجعلني خيرا مما يظنون، اللهم اغفر لي ما لا يعلمون. ويكون في قلبك أن تنظر إلى كل من حولك أنهم أفضل منك. قالوا كيف ذلك؟ قال الإمام الغزالي رضي الله تعالى عنه قال تنظر إلى من كان أكبر منك سنا
تقول هذا أكبر مني سنا أكثر مني طاعة إذن هو عند الله أفضل مني، وتنظر إلى من هو أدناك فتقول هذا أصغر مني سنا أقل مني إثما إذن هو عند الله أفضل مني، وتنظر إلى من يساويه فتقول هذا أكرم مني أخلاقا. إذن نحترم الكبير ونرحم الصغير ونكرم الصديق، تهادوا تحابوا. Kemudian beliau mengatakan ketika kita sudah mencapai di satu kedudukan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka langkah yang selanjutnya kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Loh, kenapa? Dari apa? Dari setan, tipu daya setan. Agar kita terhindar dari apa? Ujub. Agar kita terhindar dari apa? Riya. Agar kita terhindar dari sifat hasad. Agar kita tidak merasa lebih baik dari saudara kita. Ya, jangan sampai kita merasa lebih baik ketika kita melihat saudara-saudara kita. Oh, saya ini termasuk orang soleh, saya termasuk orang alim, saya ini sudah orang baik. Nah, ini yang perlu dihati-hati, sebagaimana tadi yang diungkapkan oleh Al-Imam Ghazali. Beliau menukil dari kalamnya Imam Ghazali, bagaimana kita menghindari sifat merasa lebih baik, lebih unggul dari saudara kita. Maka beliau mengatakan, yang artinya ketika kamu melihat orang yang lebih tua, maka tancapkan di dalam pemikiran kamu bahwasanya ini orang ibadahnya lebih banyak dari saya. Kenapa? Oh, ini lebih tua dari saya, ibadah lebih dulu dari saya, maka dia lebih baik dari saya. Kemudian ketika kita melihat orang yang di bawahnya kita, ya, maka kita harus punya pemikiran bahwasanya ini anak maksiatnya masih sedikit, saya lebih banyak. Kenapa? Ini masih baru di dunia. Ya, umurnya jauh lebih muda dari saya, otomatis dosanya lebih sedikit. Maka dengan cara seperti itu kita bisa memandang saudara-saudara kita dengan lebih baik. Ya, kata beliau, yang tidak bisa menghormati yang lebih tua, tidak bisa menyayangi yang lebih muda di bawahnya, maka ini orang punya sifat sifat suudzon, ya, sifat jelek, prasangka jelek terhadap saudaranya. Kemudian beliau mengatakan termasuk juga agar kita bisa hormat dengan saudara-saudara kita, itu kita saling memberikan hadiah. Amma idza anta tahmilu hikdan wa baghdan wa karahiyatan wa ihtiqaran lil akhirin wa taraffu' anhum fa huna kullu 'amaluka sara batilan laysa laka minhu shay' من ثرات وصوم وحسن أخلاق، كل ذهب ذلك، ولن تصعد إلى محبة الله، ولن تترقى إلى أن تكون رفيق رسول الله. لماذا؟ لأنك تحمل الكدر في قلبك، والله سبحانه وتعالى أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم على لسانه يقول فيما يروي عن ربه: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أبدانكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. هنا النظر. فإذا كان النظر الله تعالى إلى محل القلب وهو صاف يحب الخير للناس مطمئن يحب الله ورسوله، هنا تجلى الله سبحانه وتعالى على هذا العبد وتجلى على قلبه واستنارت جوارحه وسار من عباد الرحمن يمشي في الأرض هونا، فإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، لا إله إلا الله. فإن شاء الله تعالى نتوفق نحن وإياكم حتى نوصل إلى هذه المرتبة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والعفو من أستاذنا والعفو منكم. أنا جيت مستمع، فإذا أنا تحولت إلى متكلم سبحانك يا رب. Kemudian beliau mengatakan orang yang di dalam hatinya memiliki sifat hasad, ya, sifat benci, sifat dengki terhadap saudara-saudaranya, ya. Nah, ini ibadah sebanyak apapun kata beliau nggak ada artinya. Sholatnya dia, puasanya dia, apapun ibadahnya, ya. Kenapa? Karena dia di dalam hatinya ada sifat-sifat yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak masuk dalam kategori orang yang dekat dicintai oleh Allah taala atau dicintai sama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu tidak mungkin. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah memandang gambar model kita, enggak. Inna wa la yanduru ila suwarikum wala ila
Asadikum ya. Wa ta'ala enggak mandang postur tubuh kita dan segala macam, tapi yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati kita. Bagaimana hati kita bersih dari sifat-sifat yang tidak baik itu. Ketika Allah Subhanahu wa taala memandang kita, melihat hati kita, hati yang penuh kebersihan dan tidak ada sifat-sifat yang tercela tadi, maka rahmat Allah Subhanahu wa taala turunkan terhadap orang-orang tersebut. Paham ya? Nah, ini sedikit ringkasan daripada nasihat beliau. Sebenarnya bagaimana nutawil qalil ya Syekhana. عندكم برنامج شوف كيف يفعل. وبذلك أيها الأحبة الكرام والله ما جينا لمستمعون ولكن قدر الله أن نتكلم. فحسن الظن أستاذنا بنا تكلمنا بما فتح الله ونهدي لكم هدية. معنا كتاب أو نعرض لكم بضاعتنا ونعطيكم بضاعتنا. عسى الله يقبلنا ويقبلكم. معنا عدة كتب ألفناها بركة المشايخ في الفقه والتصوف وفي الحديث وفي السيرة وفي علم المولد. معنا مولد اسمه مولد مرعي الأنوار المحمدية إن شاء الله يستحسنوا. فالأستاذ علي إن شاء الله يرسلوا إلى حبيبنا وهو يمكنكم ونحن أجزناكم فيها. فإن شاء الله تترجموها وتنشروها وتفيدوا الآخرين ونستفيد معكم. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم ما يحب ويرضاه ويجمعنا وإياكم في مستقر رحمته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ويجعل جمعنا هذا كما جمعنا بدون مقدار ولا موعد بقدرته أن يجعله مقبولا عنده ويوصل ذلك ويسعد حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذه اللحظة ويسعدنا برؤيته في هذه الليلة. اللهم اكرمنا برؤية حبيبنا صلى الله عليه وسلم. كما وفقتنا لهذا الاجتماع كما وفقتنا لهذا المكان أن تكرمنا برؤية حبيبنا صلى الله عليه وسلم وهو يبشرنا أن الله راضي عنا. نسأل الله تعالى أن يشافينا ويشافيكم ويرفع عنا وعنكم الآلام. اللهم اشرح صدورنا يسر أمورنا أحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Kemudian beliau mengatakan beliau sebenarnya masih ada bernamit lagi tertib acara, tapi alhamdulillah beliau tadi itu sebenarnya datang kepingin dengarkan maulid. Kata beliau kepingin dengarkan maulid, tapi sayang kalau kita sia-siakan ya. Kita minta nasihat beliau. Kemudian beliau juga tadi bilang ada sedikit hadiah buat antum, ya, termasuk karangan-karangan kitab beliau juga, tapi mungkin tidak sekarang, ya nanti, ya insya Allah nanti. Tapi yang penting bahwasanya beliau mengijazahkan semua karangan kitab beliau. Kita kalau diijazahkan kita ucapkan apa? Qabilnal ijazah, ya kita terima ijazahnya karena ilmu itu yang dicari, yang paling penting itu sanadnya. Ini dikatakan ilmu itu yang penting apa? Sanadnya. Kita dapat ilmu dari beliau dari gurunya, dari abahnya, sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang paling penting. Kalau ilmu bighairi sanad, ya, kita tinggal cari di Google saja sudah. Wailah kita berangkat ke pasar Ampel, kita cari kitab terjemahan, kita pelajari. Tapi adakah nur, adakah cahaya dari ilmu itu? Nggak ada. Sama seperti kita ngomong biasa. Paham? Sama seperti kita ngomong biasa. Tapi yang paling berharga daripada ilmu itu ketika kita dengarkan nasihat, itu sanad yang beliau punya. Makanya orang cari guru itu kalau disebutkan wahid, kalau mau cari guru itu dia lihat sanadnya siapa. Men syuyukhnya siapa? Guru dari gurunya itu yang kita lihat. Itu yang membuat rahmat, barokah, sir daripada ilmunya masuk ke kita. Paham ya? Tadi itu beliau sudah memberikan kita nasihat, kata beliau juga termasuk yang beliau ungkapkan bahwasannya kita ini ketemu tanpa ada janjian.
Tapi saya di sini niatnya untuk dengarkan pengajian. Nah, ini membab tawadhu'nya ya. Ulama itu dilihat dari ketawadhu'annya. Paham? Itu yang bikin dia tambah barokah dan tambah terangkat lagi. Dan kalau ada ulama seperti itu harus kita kejar. Pasti ilmunya berkah. Pasti ilmunya penusir. Nah, jadi kalau ada ulama nyombongkan diri, nah ini muskilah. Ini repot ini. Paham ya? Alhamdulillah kita agak memaksa sedikit sama beliau. Alhamdulillah beliau mau dengarkan nasihat, juga beliau ngasih ijazah. Alhamdulillah. Kata juga termasuk beliau juga tadi membaca doa dan beliau mengatakan semoga kita malam hari ini bisa mimpi Rasulullah, ya, nanti bisa ketemu nanti di akhirat bersama beliau. Sebagaimana kita ini di pertemuan ini kita nggak ada perjanjian, tidak ada janji, tidak ada tahu kita ditemukan sama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya.